Ach thit an bád páipéir as a chéile agus isteach leis an saighdiúir i mbéal éisc mhóir ghránna a bhí ag faire air lena shúile beaga dearga. Ai! Bhí sé chomh dubh le píce i mbolg an éisc sin. Bhí sé i bhfad níos dorcha ná mar a bhí sa bhfiadán agus i bhfad Éireann níos caoile. Ach níor baineadh cor as an saighdiúir stáin. D'fhan sé ansin ar fhleasc a dhroime agus gunna ar a ghualainn i gcónaí. Shnámh an t-iasc sall is anall. Ar dtús d'imigh sé mar splanc tintrí, agus ina dhiaidh sin luigh sé go ciúin. Faoi dheireadh chuaigh rud géar, an-ghéar, tríd. Bhí solas an lae ann arís. Bhí an doircheacht imithe agus dúirt guth os ard, An saighdiúir stáin, cad a tharla? An méid seo. Rugadh ar an iasc, tógadh chun an mhargaidh é, díoladh é, tugadh isteach sa chisteanach é mar ar oscail an cócaire le scian mhór ghéar é. Rug sé ar an saighdiúir lena dhá láimh agus isteach léi sa seomra a raibh muintir an tí suite. Rith gach éinne acu an fear iontach a fheiscint a bhí tar éis traibhéireacht istigh in iasc.